Masisombululeni esi sibalo. Sithi isibalo sethu, u-6x uye kangaphi ku-18x to the power 4, uthabathe u-3x squared odityaniswe no-6x kwathatyathwa u-4. Zininzi ke iindlela esinothi sisibhale ngazo esi sibalo. Umzekelo, singathi sisihlulahlule. Sithi u-18x to the power 4 ohlulahlulwe ngo-6x, uthabathe u-negative 3x squared naye umhlulahlule ngo-6x, udibanise no-6x umhlulahlule ngo-6x, wakugqiba uthabathe u-4 naye umhlukanise ngo-6x. Ukuba uyasijonga esi sibalo, kufana nokuba i-numerator, esi sibalo singentla komgca wethu ukutsho, uthe wasihlulahlula, kodwa ugcine i-denominator yakho ifana. Umzekelo, masithi ubuno-A odityaniswe no-B wadityaniswa no-C, yonke loo nto yahlulwahlulwa ngo-D. Ubunothi uyibhale uba ngu-A ohlulwahlulwe ngo-D kwadityaniswa u-B ohlulwahlulwe no-D, njalo njalo. Ayitshintshi into ethethwa sisibalo sethu. Enye indlela obunothi uyicinga ngayo esi sibalo kukuba sonke esi sibalo kuyafana nokuba sisiphindaphinda ngo-1 ohlulwahlulwe ngo-6x. Umzekelo, masibhale ngolu hlobo. U-1 umhlulahlulwe ngo-6x, uvule izibiyeli zakho, ufake i-numerator yakho yonke phaa kwizibiyeli, uphinde uvale. Iyafana nalaa ndlela sibhalwe ngayo isibalo sethu phaa ekuqaleni. Ezi ndlela ziindlela ezintathu onothi uzisebenzise. Ungathi ukhethe nokuba yeyiphi na ekwenza ucacelwe sesi sibalo okanye eyenza kube lula ukuba wenze esi sibalo. Umzekelo, indlela esizothi senze ngaso esi sibalo, masisebenziseni esiya besihlulahlule uba ngu-A ohlulahlulwe ngo-D no-B njalo njalo, esi besihlulahlule i-numerator yethu, masithatheni sona. Masithi sisebenziseni imigaqo yee-exponents. Ukuba uno-18 ohlulahlulwe ngo-6, siyabona laa nto sinayo phaa, sino-18x to the power 4 ohlulahlulwe ngo-6x. Into esingade siyenze, u-18 ohlulahlulwe ngo-6 uzosinika u-3. U-x to the power 4 ohlulahlulwe ngo-x to the power 1 ufana nokuba ngu-x to the power 4 uthabathe u-1 ozosinika u-x to the power 3. Sizoba no-3x cubed. U-negative 3 umhlulahlulwe ngo-6 usinika u-negative 1 ohlulahlulwe ngo-2. Sakugqiba sibe no-x squared umhlulahlulwe ngo-x. Le nto ifana nokuba uno-x onyuswe ngo-2 kwathatyathwa u-1. Loo nto isinike u-1. Ndingathanda ukuba simbhaleni la x, la 1 phaa phantsi kwenzela uba sizocacelwa. Ke ngoku ube no-6x ohlulahlulwe ngo-6x. Uyazi ukuba into xa uyihlulahlula kwangayo uthi ufumane u-1. Okanye singayijonga ngolu hlobo, u-6 umhlulahlulwe ngo-6 usinika u-1. U-x umhlulahlulwe ngo-x ngu-1, okanye ungathi uno-x onyuswe ngo-1 uhlulwahlulwe ngo-x onyuswe ngo-1. Loo nto ifana noba uno-x to the power 1 minus 1. Loo nto isinike u-x to the power 0. Uyayazi ukuba u-x to the power 0 uyafana no-1 ngoba kaloku yenye yemigaqo ye-exponents naleyo. Emveni koko wenze u-negative 4 ohlulwahlulwe ngo-6. U-negative 4 ohlulwahlulwe ngo-6 uzosinika bani? Uzosinika u-2 ohlulwahlulwe ngo-3. Zininzi iindlela onothi wenze ngaso esi sibalo. Enye into efuna siyiqaphele bahlobo bam kukuba siyaqikelela ukuba u-x akango-0, ngoba kaloku uba u-x angaba ngu-0 asinawukwazi usenza isibalo sethu. Masenze ke le yokugqibela ndishiye esiphakathini. Sizoba no-2 ohlulwahlulwe ngo-3. Ukuba uyathanda ungathi umphindaphinde ngo-1. Ohlulwahlulwe ngo-x. Umthetho 1 ohlulwahlulwe ngo-x umfumane ngokuba phaa ngaphezulu uno-x to the power 0, apha ngezantsi ube no-x to the power 1. Loo nto ithethe ukuba uno-x to the power 0 minus 1, ufumane u-x to the negative 1. Siyayazi ukuba u-x to the negative 1 ungathi umbhale ngokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-x. Masibhaleni ke, bahlobo bam, esi sibalo sethu ngeyona yona ndlela icacileyo, isombululekileyo. Uzoba no-3x cubed, uthabathe u-1 ohlulwahlulwe ngo-2x, umdibanise no-1, wakugqiba uthabathe u-2 ophindaphindwe ngo-1 phaa ngasentla, wakugqiba umhlulahlule ngo-3x. Ngolo hlobo ungaba ugqibile ke, bahlobo bam. Okanye ungathi, yabona esasibalo sipha ekugqibeleni, laa 2 ohlulahlulwe ngo-3x, ukuba uyathanda ungathi umbhale ngokuba ngu-2 ohlulahlulwe ngo-3 waphindaphindwa ngo-x onyuswe ngo-negative 1. Iseyinto efanayo noba ungayenza njani.